DJ Sway. Hola amigos aventureros, nos encontramos ahora en el Animal Park. Está ubicado en la ciudad de Baños, en la vía Runtum. Aquí podrán encontrar diferentes animales nunca antes vistos o que a veces no los vemos comúnmente, como es el avestruz, también los diferentes caballos pura sangre que podemos encontrar aquí, los ponis, y como ustedes podrán ver aquí tenemos a un búfalo. Tenemos a un búfalo que está descansando, nuestro buen amigo, y todo esto lo pueden encontrar aquí en Animal Park. Es un parque temático. También ofrecen de diferentes shows, también hay comida, restaurantes, cafetería, heladerías, y a la entrada te dan un poco de alfalfa, lo cual puedes darles de alimentar a los diferentes animales que hay aquí, como son los caballos, las ovejas, las avestruces. Entonces puedes darles de comer a estos animalitos, ellos se acercan, todos los animales ya están acostumbrados a las diferentes personas. Aquí, como ustedes podrán ver, no maltratan a los animales, todos están gorditos, están bien bonitos. También el costo para entrar a este lugar es de $4 para adultos y $2 para niños. Pueden venirse a disfrutar de este lugar maravilloso en una de las vía Runtum. Nada más, amigos aventureros, gracias por visitar el video, por verlo. Si te gusta, dale like, suscríbete a mi canal para seguir creando contenido, me apoyas y dale like. Eso sí, amigos, no se olviden de venir siempre con la mascarilla y estar siempre con las medidas de seguridad para estas ocasiones, porque igualmente aquí hay personas que se encuentran visitando el lugar. Es muy bonito y hermoso, súper recomendable. Con ustedes esta tarde, el caballo del zorro, bienvenidos. El negro azabache, su nombre, Maximus. Racel Guaylandes. Hermosos laterales de izquierda a derecha. Con ustedes en esta tarde, el pura sangre español. Y me hizo volar al cielo infinito. ¿Y dónde están esas palmas? Hermoso. ¿Y dónde está ese público más alegre? Acá tenemos babacos para la gente más alegre. Y sí, vamos a sortear una vaca esta tarde. Este es nuestro país, nuestro Ecuador. Póngale volumen, papá, póngale volumen. ¿Y dónde está la gente más alegre? ¡Ese torito! ¡Echando la faldita, echando la faldita! Por allá, no me tanto. El Watusi africano. El segundo ejemplar es un cebú enano. Su característica, su jiba llena de grasa y carne, su cola y orejas largas, es un animal de carne. Normalmente el cebú es un animal gigante, acá lo tenemos en enano, es su miniatura. Desde Brasil nos acompañan esta tarde, su nombre, Chaparro. Y bueno.
que se puede hacer las fotografías. El valor es de $10, ¿sí o no más? Si usted regresa, no mentira, es gratis. La única condición es que nos suban a las redes sociales, claro que sí. Pueden etiquetarnos como Animal Park, el mejor parque temático del país. Por acá nos preguntan el restaurante. Sí, estamos junto al área de juegos, cerca del área de venados. Junto al refugio de venados, al fondo a la derecha estamos con el restaurante. Ahí tenemos los mejores sabores campestres, asados en piedra volcánica. No se vaya de acá sin saborear la deliciosa y exquisita trucha asada en piedra volcánica. Vean, somos pioneros en este plato exquisito. Solo acá en Animal Park. La trucha usted la puede pedir en almuerzos, en platos a la carta, claro que sí. Mételo en su vainita, ve que va a llover y el camino es culebrero. El camino es culebrero, el camino es culebrero. Pero como me voy yo me pongo mi sombrero. Me pongo mi sombrero, me pongo mi sombrero. Ahí vienen, ahí vienen. Ahí vienen. Dale, dale, dale. Pero toma. 7 grados. Gracias por visitar el video, por verlo. Si te gusta, dale like, suscríbete a mi canal para seguir creando contenido. Me apoyas y dale like. Eso es. Muchas gracias por ver el video.
Hasta la próxima, amigo.